Bonsoir à tous, mersi ou finn zwenn nou pou linformasion. Anou demar avek bann gran tit. Reouvertir parkour lasante dan State House, enn parkour 2,2 kilomet. Premie Minis ti parmi bann dimoun ki finn marse azordi. Sa santie la, li pou ouver dan wikenn. Dan 24 er pou ena vol inaugural Air Mauritius depi airport Gatwick dan Langleter. Aster la, avek delokalizasion bann servis ver Gatwick, Air Mauritius pou kapav ogmant so kantite pasaze sak mwa par 9000 siez. Apre plis ki 1 milion touris finn fini vinn Moris depi komansman sa lane la, Deputy Prime Minister ek Minis Tourism, Steven Obeegadoo, dir ki sekter tourism dan Moris finn definitivman sirmont pandemi COVID-19. Apre, dan lot pei, inoubliab Matthew Perry, ki ti inkarn rol Chandler Bing dan seri Friends, finn mor. Li ti ena zis 54 an. Dan so liv, li ti pe deza sansibiliz bann dimoun kont ladrog. Parkour lasante ki trouv dan zardin State House Redwi finn reouver apre ki li ti ferme pandan 20 an. Zordi, Prezidan Larepiblik ek Premie Minis finn prosed a ouvertir sa parkour la avek enn lamars. 200 anplwaye bann diferan lorganism ki trouv dan Redwi finn osi partisip dan sa lamars la. Sa parkour lasante la, li dote avek plizier infrastriktir ki finn reamenaze par Minister Lanvironnman ek li pou ouver pou piblik dan wikenn. Zardin State House, enn dimans gramatin, enn trantenn minit avan debi de lamars. Bann manm personel diferan organism ki dan Redwi finn volonterman reponn a lapel laprezidans pou reouvertir ofisiel parkour de sante State House. Enn trase 2,2 kilomet ki finn ferme pandan enn vintenn lane. Zordi, li dote de nouvel infrastriktir, kouma enn zimnaz an plin er. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth ti okote Prezidan Larepiblik pou ouver lamars. Eksepsionelman sa dimans la, bann apepre 200 partisipan finn fer enn parkour 5,5 kilomet. C'est une très bonne chose. Bien bon, seki zot pe fer, sirtou pou sa period koumsa la, diabet boukou. Bizin fer inpe exersis, li bon, tre bon. E mo anvi, parski mo trouv enn plas kot mo pou kapav vini, vinn fer mo ti lespor, mwa osi. Kouma ou kone, aster ena boukou bann malad, kouma high BP, diabet, tousa. Nou bizin fer lamars toulezour pou noumem li bon, pou lasante. Bizin ankouraz bann dimoun pou marse. Bonn inisiativ, parski spor li inportan pou tou dimoun e tou dimoun bizin pratik enn spor ki li rekreasionel ou konpetitif. Enn parkour dan lonb ki pou ouver a piblik le wikenn de 5h30 a 9h gramatin dan lete. Dorenavan, piblik morisien pou kapav egalman rekoumans profit zardin State House trwa fwa lasemenn lor randevou. Enn bon inisiativ ki zot fer, zot pe reouver le parkour de lasante. Ek zot tou pou gagn enn sans de vinn isi, dekouver tou le trik dan le plein air. Alor, se vreman top. C'est super. C'est un very good feeling factor. Et c'est quelque chose ki nou bizin fer souvan e ena so linportans. C'est une excellente initiative d'encourager la pratique de l'activité physique, plus précisément de la marche ici. Cette démarche donc est très bien accueillie par les employés de la MBC, y compris moi-même. Donc, une belle initiative, c'est une première pour moi de marcher 5,5 kilomètres un dimanche matin en bonne compagnie. Donc, je salue cette initiative. Apre 1 erdtan, vwar enn tigit plis pou sertin, finn terminn le sirkwi dan labonn imer. Bann premie ki finn partisip dan ouvertir sa santie la finn tenir a imortaliz sa moman la. Nou finn dir ou li dan tit, dan 24 er pou ena vol inaugural Air Mauritius depi Airport Gatwick dan Langleter. An atandan, zordi ena lansman ofisiel bann servis dan Airport Plaisance, setadir dan Plaisance finn instal enn seri eleman ki lie ar kiltir angle, swa taxi nwar ou mem bann kabinn telefonik. Avek delokalizasion bann servis ver Gatwick, Air Mauritius pou kapav ogmant so kapasite pasaze sak mwa. Anou ekout Sixtine Mahrut depi Air Mauritius. Aujourd'hui, c'est vrai que la volonté de mettre un vol non-stop quotidien sur Londres Gatwick permet de venir appuyer la volonté de Maurice d'accroître le marché anglais et pourquoi pas de pouvoir faire voyager nos Mauriciens sur cette destination à travers leur compagnie nationale, qui est Air Mauritius. Peut-être vous pourrez nous rappeler avant quelle était la fréquence des vols. On parle quand même de 9000 sièges additionnels. Définitivement. Donc, nous étions sur trois vols par semaine, passés à cinq vols par semaine. Et aujourd'hui, nous avons la possibilité et la chance de pouvoir passer sur du sept vols par semaine. Donc, qui permet vraiment de venir appuyer cette volonté d'aider les hôteliers et le para-hôtelier à accroître et connaître une croissance sur le marché anglais. Moris finn definitivman sirmont pandemi COVID-19 dan sekter touristik. Se seki Deputy Prime Minister ek Minis Tourism Steven Obeegadoo finn dir, baze lor arive bann touris dan pei. Li dir ki nou pei finn fini akeyir plis ki 1 milion touris depi koumansman lane. Li finn intervenir vandredi pandan selebrasion lexistans 32 an Sofitel Mauritius Imperial Resort and Spa dan Flic en Flac. Dan lantre Sofitel Mauritius Imperial Resort and Spa, enn vintenn portre bann zom ek bann fam finn expoze. Se bann vizaz sa lotel la. Zot la depi so louvertir le 27 oktob 1991. Pandan plis ki 30 an, sa bann travayer la finn kontribie a reisit sa lotel la. Sofitel Mauritius finn konn konserv so kliantel. Koup Renard sezourn laba depi 1991. On a passé 10 ans, un peu plus de 10 ans de notre vie dans cet hôtel, en cumulant tous les séjours. On a aimé l'ambiance, on a aimé le personnel surtout, qui est très, très attentionné. Et nous, ça nous fait plaisir parce que ça nous manque. Pandan bann selebrasion 32 an letablisman otelie la dan Flic en Flac, direkter zeneral lotel la finn koz lor bann lavantaz Moris opre bann touris dan lemond antie. Cette célébration concerne aussi le cœur et l'âme de l'île Maurice. La beauté naturelle, la culture vibrante et l'accueil chaleureux du peuple mauricien ont été notre inspiration constante. Nous sommes reconnaissants du privilège de faire partie de cette île remarquable et c'est notre engagement à continuer de redonner à la communauté qui nous a tant apporté. Deputy Prime Minister finn dir ki 2023 pou enn lane remarkab pou sekter touristik, ena enn ogmantasion 8 poursan ki'nn anrezistre dan bann reveni ziska ler. We've already gone past the 1 million mark. Nou finn deza depas labar 1 milion touris. A lapros de prosin mwa ot sezon, mo panse ki nou pou ena enn performans remarkab dan lindistri otelier sa lane la. Nou pe travay osi avek lindistri pou introdwir prosennman bann nouvo regleman pou trouv enn zis ekilib ant bann resours imenn lokal ek mindev etranzer. Sofitel Mauritius Imperial Resort and Spa akeyir an mwayenn plis ki 16 000 viziter sak lane ek li anvi ankor moderniz li ek amelior so bann servis. Sa fet laniverser la finn selebre an prezans bann propriyeter Taiwane lotel la. CEB finn organiz bann zourne port ouvert sa wikenn la dan so bann stasion, parmi ena Plaine Lauzun, Midlands ek Henrietta. Ek bi deryer se permet piblik konpran kouma fer kouran depi bann diferan sours lenerzi, me osi bann diferan proze ki finn deza met an plas pou prodwir kouran. Bizin kone ki depi 2018 ziska 2022, prodiksion kouran finn ogmante par 24 poursan dan pei. Sa wikenn la, santral Saint-Louis dan Plaine Lauzun ti ouver so laport a piblik. Bann lekip teknik de CEB finn fer dekouver a bann viziter prosesis pou prodwir kouran. Mo ti ena kestion ki kouma prodwir lelektrisite. Alor, azordi, mo'nn vini, mo'nn vizite e mo'nn kone kouma zot fer kouran. E mem mo ti ena bann kestion lor kote ki li emet dan latmosfer, me mo'nn gagn bann zoli repons ki ena enn for kontrol lor latmosfer osi. Mo'nn vinn Saint-Louis, mwa ek mo ti zanfan, mo belfi, mo garson, nou vinn vizite. Inn explike inpe, bien bon. Santral Saint-Louis, li premie stasion ki ti met an plas par CEB. C'était en 1955. La, se enn oportinite pou le piblik de venir, pou dekouvrir kouma bann moter ete, kouma nou prodwir lelektrisite. CEB, an se moman, li pe angaz li ver plizier proze pou lenerzi vert. Se touzour enn plis pou Lil Moris, hein. Bizin souligne isi ki diran sink dernie lane, prodiksion kouran par inite gigawatt-er finn ogmante par 24 poursan. Sa wikenn la, de lezot santral CEB ti ouver zot laport a piblik, notaman dan Midlands, ainsi ki santral fotovoltaik ki trouv dan Henrietta. Olie 6 er zordi, konser Arijit Singh pou koumanse 20 er dan stad Côte d'Or. Tousala akoz pe revwar sistem elektrik, setadir lalimier ek son. FAO ek Minister Lagro-Indistri finn donn bann konklizion lor sistem nasional pou kontrol alimanter pandan enn latelie dan Bagatelle. Minis Kailesh Jagutpal, ki ti osi prezan pandan sa levennman la, dir ki sa sistem la bien inportan pou ranfors sekirite alimanter. Depi zanvie ziska oktob, Departman Kontrol Saniter Minister Lasante finn fer plis ki 13 000 inspeksion. Li finn emet 292 kontravansion ek finn sezi plis ki 54 000 kilo prodwi alimanter ki pa bon a lakonsomasion. Minis Lasante dir ki sa bann aksion la zot neseser pou garanti sekirite alimanter ek osi kalite bann prodwi. Nou bizin ena enn sistem alimanter, enn kontrol ki pli rigoure. E kouma pou fer sa? Se la kot bann exper finn vini. Zot finn idantifie ki bann gaps ena, ki bann mank ena, e baze lor sa bann mank la, la nou pou inn devlop enn plan stratezik. Sa evaliasion nou sistem nasional kontrol alimanter finn realize avek soutien FAO ek Linion Eropeenn. Food control is particularly relates to having control throughout the food chain. We find that there are a number of gaps in that whole control system. So many of the recommendations that we've come out in this assessment is to fill those gaps. Pou ranfors nou senn alimanter, Minister Lasante finn met an plas depi zanvie Mauritius Food Standards Agency ek osi ena bann food regulations ki pou rant an viger. Ot soz aprezan, dan sant Nelson Mandela ki trouv dan Latour Koenig zordi, finn selebre 21 an lotonomi Rodrig, lokazion pou bann Rodrige ki res Moris ansam avek bann Morisien selebre kiltir Rodrig. Ti osi ena de lezot selebrasion pandan sa levennman la, setadir 37 an sant Nelson Mandela ek Lazourne Internasional Langaz ek Kiltir Kreol. Voyez plutôt. Nou fer osi nou lamizik tradisionel rodrige. Enn lames aksion de gras pou bien koumans lazourne plase sou le sign de lakiltir ek lalang kreol ek osi kiltir rodrigez. Dan sant Nelson Mandela dan Pointe aux Sables, bann Rodrige ki viv dan Moris ti'nn rasanble ek osi bann Morisien pou vinn perpetie zot tradision ek lezot pou dekouvrir lakiltir ek bann pla tipik. Vinn bien organize, bien prepare pou sa, bien kontan. Toulezour dir kan pou fet, kan pou fet. Zordi inn ariv lezour, be tou dimoun pas enn bon moman ansam. Nou bien kontan, nou gagn enn evennman ki pou nou, Rodrig, ki nou kapav valoriz nou bann prodwi, viv inpe lakiltir osi Moris. Prezan a levennman, ladwin sef komiser François Grandcourt inn soulign soutien kontini ki Lasanble Rezional Rodrig done a bann Rodrige ki res dan Moris. E le tem set ane-si, se Anou konstrir enn lavenir meyer. Donk, Rodrig, o nivo di gouvernman, nou pe fer seki bizin pou fer, e san oubliye nou bann konfrer isi. E nou kone osi ki bann Rodrige ki dan Moris, zot pe evre pou konstrir enn repiblik meyer, zot pe evre pou konstrir enn Lil Moris meyer, e biensir, zot kontribision li bien inportan. Lokazion pou minis Dorine Chokori, minis Komers, pou revinn lor kontribision feu Sir Anerood Jugnauth dan devlopman lil Rodrig ek so lotonomi. C'était sous le leadership de Sir Anerood Jugnauth ki nou finn ena le sant Nelson Mandela. E osi, nou, an mem tan, nou profit de sa lokazion la pou rann enn omaz a SAJ. Nou port Rodrig tre pros de nou leker. Lazourne la, li osi lokazion pou selebre lalang ek kiltir kreol ek osi 37 an lexistans Sant Nelson Mandela, enn sant ki dedie a kiltir afrikenn. Li touzour enn fierte pou akeyir sa zanr daktivite ki promouvwar patrimwann ek kiltir, non selman Rodrig, me Moris, me an gro Repiblik de Moris. Donk, li enn gran fierte pou nou, Sant Nelson Mandela kontign kontribie dan sa sans la. A note ki linisiativ de sa levennman la, li revinn a Sant Nelson Mandela pou kiltir afrikenn, an kolaborasion avek Mouvman Solidarite Rodrige. African Development Bank soutenir plizier sekter lekonomi ek pou ki kapav konbat koripsion dan pei, l'ICAC ek African Development Bank finn sign enn akor pou koopere. Group Labank Afrikenn Devlopman, atraver so brans antikoripsion, finn sign enn protokol lakor avek l'ICAC. Sa nouvo lakor la pe vinn renouvle partenarya ki existe ant sa de institision la depi 2013, avek sa fwa la enn ranforsman apwi Bank Afrikenn de Devlopman a Komision Antikoripsion, notaman an term investigasion o nivo bann lanket. E se pou inpe mizazour ek update sa MOU la pou inklir bann aktivite e bann form de kolaborasion. Li pou inklir investigasion ki pa ti ena avan dan lakor de 2013, me li pou osi kouver laspe prevantif. Konbat bann krim finansie a ler nimerik, li reprezant osi enn defi. The African Development Bank mission is to promote Mision Bank Afrikenn Devlopman se promouvwar devlopman sosial ek lekonomik dan Lafrik pou ki li vinn pli inklizif ek souteni. Pou konbat koripsion, li demann enn travay ansam e kolektif. Sa lakor la finn signe an prezans bann reprezantan Labank Afrikenn Devlopman, parmi direkter sa institision la, Gérard Bussier, ek bann reprezantan l'ICAC. Dan lot pei, enn move nouvel pou bann fan seri Friends. Matthew Perry, ki zwe rol Chandler Bing, finn mor yer a laz de 54 an. Finn retrouv so lekor dan so benwar kot li dan Los Angeles. Nou propoz ou enn reportaz lor sa personalite ki finn mark boukou dimoun atraver so limour. Oh, come on, Dora, don't be mad. I know we both said some things we didn't mean, but that doesn't mean we still don't love each other. You know, I feel like I've lost her. Enn imour avek enn sarkasm san parey ek enn sertin mank de konfians an limem. Matthew Perry finn fer tou enn zenerasion riye. Se enn akter ki plis prefere de labann de seri Friends pou boukou. Why must everybody watch me sleep? There'll be no more watching me sleep. No more watching. Ne d'enn mama kanadienn ek d'enn papa amerikin, Matthew Perry finn grandi ant Montréal ek Los Angeles. Apre so bann debi timid, so personaz antan ki Chandler Bing dan 10 sezon depi 1994 a 2004, avek 235 epizod o total, finn fer li vinn popiler atraver lemond, okote de Jennifer Aniston, Courteney Cox, Lisa Kudrow, Matt LeBlanc ek David Schwimmer. Sa akter la ki finn fer fas kont bann adiksion finn swiv bann long terapi ek finn sibir bann loperasion. A lanons de so dese, li finn gagn boukou omaz atraver lemond ek tou dimoun pou rapel li kouma enn akter o gran ker. Ki letan pou fer zordi swar ek demin? Anou get ansam meteo. Pou ena bann gro lapli an debi de lasware dan lwes, apre letan pou ameliore. Tanperatir minimal pou ant 18 ek 20 degre lor bann terin elve ek ant 21 ek 23 degre lor lakot. Apre, pou ena osi enn tipe lapli demin gramatin lor bann oter, me pou osi ena bo tan dan lazourne. Demin tanto, par kont, letan pou kouver dan lwes. Ek tanperatir maksimal pou ant 24 ek 26 degre lor plato santral ek ant 28 ek 31 degre lor lakot. Soley pou leve demin, 5h28. Nou finn ariv alafin sa edision la. Mersi ou finn swiv li. Mo swet ou enn tre bonn sware.